Buen día, chicos. Vamos a continuar trabajando con la palabra foco. Presten atención al video. Palabra foco. Ahora vamos a observar en cuántos sonidos se divide la palabra foco. La palabra foco se divide en dos sonidos. Fo, separado de un guión, co. Vamos a analizar las siguientes palabras con estos sonidos. Sonido fo. Foca. Foto. Fósforo. Sonido co. Coco. Corazón. Cinco. Vas a trabajar con tu plastilina para formar los dos sonidos. Fo, separado de un guión, co, como se muestra en la imagen. Luego vas a realizar este ejercicio. Importante leer las instrucciones. Eso ha sido todo por hoy. Estoy segura que van a realizar un buen trabajo. Mucho éxito y nos vemos en el siguiente video. Cuídense muchísimo.